baik damang magodang lihat-lihat ih. Sararong gabonana atong tadaru hita sisada ulaon sisalas ni roha hita namardong at tubo alani roma hami songon maniuk-niuk kamu hita namardong at tubo marlas ni roha marhaliang amang pada nami nang borhat mahami maniuk-niuk dong at tubo nami bakaluma kondang nahopatusi.
adema amang parguar parguar.